Lytse Jaap lei op bêd yn in keammerke dat op de seedyk útseach. Hy koe net sliepe, want hy moast allinnich oan de glêzen stins tinke. Mem hie him ferteld dat dêr de Witte Wiven wenne, ûnder wetter, yn de see. We ha hjir as Wâldwinkeltsjesrûte in tema hjoed, de Friese volksverhalen. Wy as Op 'e Stâl yn Bûtenpost wenwinkel ha de Witte Wiven útkozen. Dat fûnen we in erch moai ferhaal. De Witte Wiven lokke de minsken nei de ûnderwaterwereld, dêr wenje se. En hjir lêst in famke foar wat der allegear gebeurt ûnder wetter en hoe moai at it der allegear útsjocht. En se lêst it ferhaal foar fan Jaap dy't troch de Witte Wiven lokt is nei de ûnderwaterwereld wêr't de Witte Wiven wenje. Ja, dat fine se natuerlik hiel spannend, want je sjogge net elke dei in witte wief natuerlik. En seker net yn dizze setting. Dus nee, minsken binne hiel entûsjast. Minsken krije hjoed hjir te priuwen in borrelhapke. Sûnder borrel helaas. Mar wol hiel lekker, want der sit geitetsiis yn en in hearlike cranberry kompot en in lyts stikje lamsham sit deryn. Hearlike kombinaasje. En minsken fine it ek ontzettend leuk om wat te priuwen. Ek met name om iets te priuwen wat se normaal net priuwe of sels net meitsje. Ferfolgens kinne se noch hjir priuwe de hearlike salade, in hearlike frisse salade fan trostomaatjes mei de boerekaas, de boeremosterdkaas en in overheerlijke honingdressing. Allemaal gemaakt met streekproducten. Dus ja, it is hiel leuk om de reaksjes fan minsken ek te hearren fan nou, ja, dit is apart of it is hiel lekker. Ja, as se sizze fan dit is apart, dan witte je noait presys wat je dêrfan tinke moatte. Mar nee, hiel leuk, hiel posityf. De Witte Wiven hie meilijen mei him. Se dienen de glêzen poarte iepen, namen him by de hân en swommen op de sinkende lochtjes ta. It waard ljochter en ljochter en ynienen wienen de Witte Wiven ferdwûn en seach Jaap syn heit en mem. Memke, sei hy, hjir bin ik alwer. Heit naam syn jonkje op de earm en alle trije giene se op hús yn. En syn sturt? Dy wie ynienen ferdwûn.